Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Jangmi po niphai 23 arni, porphai 11 apor malom auto rickshaw lapen Bolero kachetong ajok auto rickshaw kerek abang areng ahu keso ahir ingtang raklo pusi birta rebelong. Birta kelongdun ateng ke Bolero kerek abang keprapik ajok auto rickshaw aphan patong longphitlo. Lasonsi auto rickshaw kerek abang ahir ingtang rak ajok tongsekot pen se kelang ahem pondetlo. Birta ketok apor ahut anke se langbomlang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Mini Stadium along Nilip Democratic Forum atum pen rat amepi lapen NDF a-candidate Avinash Ronghang aphan kedeng ajaimek kapaman pon abirta pherangke Peter Teron pen birta nangpale. NDF a-candidate Avinash Ronghang aphan bike rally pen Karbi lapen Adivasi akhei atum chengthepi kethip pensi dengponlo. Mei along NDF ameiphu Bison Terang pensi mei chepahemphu ponlo. Mei along alohi do-an aphan NDF akongchunbang Benting Terang pensi pachiniponlo. Mei along alohi sarpo aman pen NDF a-candidate Avinash Ronghang lapen alohi aman pen kachetongdun NDF alamjai sarpo Sujit Timung, NDF Panjan Hill Hiri Area Convener Paul Gretson Kathar, NDF Koilamati Area Convener Bimol Ingti, Anil Teron, Biren Bey, NDF Panjan Hill Hiri Area Women Convener Priscilla Katharpi, NDF Koilamati Area Convener Roli Ingtipi lapen ongdung NDF asongjapo songjapi atum chetongdun. NDF long live! NDF long live! Mei along NDF a-candidate Avinash Ronghang pen kethanpon ke, non aphong MAC kilik ahut jongsi nangpahaidetlo pulote Nilip along kachingthur do-an asai klemponji. Jongsi haidet pen klem thekthedet pulote ningkan hini angbong MAC anghoi penta che-o-hetji puta alangli pen ningjeponthu. Lapen anparta NDF asong amahang kepathek pen kilik along kachepate nangkok atheke Nilip along kedamtang arni anta Nilip arlo kapachingthur asai keklemkledet apotsi pathek nangkoklo puta thanpon. Nilip public rally pumasi nelitum mass joining program ke NDF sita doveklo. BJP, Congress lapen ke belek belek APHLC pen danglok, kenang ana leader atum, arlosomar atum, Women Wing president pen danglok, Right Wing president pen danglok, vang lapu sita nelitum pini disclose leader. Why? Pulote nelitum pini public rally pusi nelitum mass joining program, brand mass joining kuri, hala kethektan nelitum havar along isi mass joining program do. Halaso program isi paklangpo je alangtum dak BJP pen Congress pen ASDC, APHLC pen halaso alang kangrai he. Halaso kangrai ke rat aphan nelitum paklang vekpo. Lasi nelitum non isi grand mass joining program do. Pini ke rally pusi nelitum halaso aphan nelitum kipa pon pedalo. Sita hala ke dovekpo. Lapen pini ta doveklo. Ante hala thengkar pu along tovar keselam pon MAC methang jongjung pen pu labangso aputhak pano hok sa. Oh, la ke keso jongjung lo. Nelitum arjunang to ko jongsi MAC sojo. Wala ne GC pe pasung rak pensi lagi neli jongjung akhi pulote nelitum, my question is, who is the MAC of Nilip? Malon de MAC ke, ha? Interesting, interesting thing. MAC si kona ne GC pe pasung ko ne jongjung akhi pulote ne MAC komatlo. Avinash Ronghang kalilang mati. Oh, di. Oh, Avinash Ronghang MAC man milang te ne chikrong om ko di. Ne kepasung rak ke pinam na ne klem ke jongjung akhi ke nelitum si pidi ho. MAC ke haitang tung kali dono tum lagi. Ke lahai lam lagi ako la ketok tum alang tum lahai chokche lagi. Oh, laso abang chokchelo totally rat akhi lo, lake rat akam paklem aphansi MAC pahailo, lasi jongjung akhi pu abang ke lake election chepatu ke pahai rat aphan pamang politics lake. Lasi laso abang klem ke nang MAC ke haitang lake rat akhi ajakong, rat ajakong kelong ta pon pasi. Jongjung akhi pen GCD ke paso pen poisa ke rat abang je nang. Hala abang. Nangliphan isi Karbi alam dolang. Karbi Anglong ke non ke arta ke council, district council kelong ke 70 years parelo. Lapen halaso kelong ke ilitum Karbi Anglong ke 30 department do, labangso 30 department aputhak ta Nilip lapen Karbi Anglong aphan kachesong di aphan nangli kachesik chedang do ma? 30 department already implemented. Kachesong kelong tang bostu ke nelitum ke just nelitum ke bangpo nelitum constituency development fund pen danglok, MAC development fund pen danglok, belek belek package ke nelitum la-ansi bathalo ke je MAC along la-an apoisa ko, kar MAC atum ta homosti si kachelang ke phanun. Pini alangtum ke pen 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 madu. Penap nephan chakong nangpino, neli chakong nangpino. MAC relief fund itum isi ikon ipupo, neli ma kesung keduk dan ro charli ko nelitum aphan. Komat ne sung dia atum aphan itum MAC relief fund pen itum an pin ba pin ba pin ko. Pini pini itum bola plan pen. Plan pen admission apor poisa chohang dam ahut rap dun ne det. Keklem kedet ko MAC relief fund pinon. Rat atum dak businessman pen dak lo penang ana ning aning ini itum MAC relief fund poisa joma ke pi joma me dei pe. Rap ko laso poisa lahai akam klem pote rat chingthurdunpo, rat aphan rapdun longpo. Keso un-e aphan rapdun long, lo kacharli atum aphan, kipi keklem keduk dia atum aphan rapdun longpo. Seta pini lahai nangklem ke. Laso ajoine si neli pak mati. Lasi 30 department a-scheme. Neli malom kosonsi scheme iba neli ma abangke, neli abangke chini pamelo. Kosonsi proposal kopi department koson ma lasi kadokave alam ke lalo amutpi. Election hailo te neli kam klem pu lang. Avinash Ronghang election itu ke chalo ahok lam. Klem vekpo. Angke within 5 months after winning the election. Mei along kachetong arat do-an aphan lunsepo Prem Terang pen jumesen alunjir parjupon. Mei along NDF aphan aning kachethe atum an ongdung armu pen chetongdunsi ardi pidunsi mesen pen mei pachunpon. Non apor ahut ason ason ahan lapen kaprek kaprek sai kachotiki iji ahormu non ove kimi BJP along klembangphu Peter Tisso pen mathaponsi Jangmi pon niphai 22 arni Lumbajong MAC constituency kaparlo angkang Lumding Road kedam atovarpi kilometer 7 along Sing Tisso, John Tisso lapen Babu Teron arong arat atum aphan sai kachotiki i ahormu keronpon. BJP along klembangphu non ove kimi pen Peter Tisso alangli lapuson aning kimi lapen kanghonpon kapachingbarpon thek apot Sing Tisso, John Tisso lapen Babu Teron arong arat atum Peter Tisso aphan kachoro pajirpon. Lapen non kevangji Jangmi pon niphai 28 arni Loringthepi along Prime Minister Narendra Modi kevangji ahut alanglitum kadokave ta chetongdunji pusi alanglitum pen pachinipon. Non kevangji MAC kilik ahut Lumbajong MAC constituency pen Peter Tisso aphansi ticket pipon nangji puta pachiniponthu. Choro pajir-iklo, ilitum kachinghon nei CM aphan. Lason apor mihut pen langrai pen lahai ahormu ahorta agriculture office pen sitame nangron dun thek apot lapen Peter Tisso aphan sitame choro pajir-iklo, apor mesen lang pen ilitum rong asor atum aphan lahai choklem chodam ahormu pajirpon-ik apot. Lapen non kevangji 28 arni Narendra Modi, Prime Minister of India, lahai vang aprogram sitame nelitum rong arong pen sitame chetongdun aphan ke bor-ikpo, kardom. Sar atum aphan ta ladak lahai ahormu kam klem ajaton nangkeron-ik apot choro-iklo. Kadokave aphan ta sar atum aphan ta. Kerong-iklo dak ke? CM sir alangli agriculture pen ason ason nangkeron pini ke chetang pen un-e pu hita do-an hita ronlo, ante nelitum non tarik 28 aprogram abang alangli CM abang, CM nangto si lasi isi hini rong asor pen chingvai damra laso kadokave kechetong perji, erong rong, erong pen chetong perji aphansi alangli nangtoidunlo. Non Prime Minister kevangji laso program ahut ilitum kechetongdun-etji inut banghini ma rong isi ta idon, idon inut banghini kechetong-etji aphan ke neli ta rong sar aphan, rong sar masi kepulo. Apotsi ke, halaso arni abang ke adapprangsi gari nangtoiji pu. Adapprangsi chithik lap nangpo, dak inghong pen nangpo, dak ansi gari na kevanji. Pen ho tovar anta dam-ik nangnelo, ilitum ke dak ansi, daksi chonghong pet nangpo, anpen bang gari vang dapprangji. Laso tarik 28 ilitum chetongdun petji aphan, ilitum hemprek, hemprek alam ta alanglitum chingvai ponji pusi pu, laso Prime Minister kevang ahut, la ansi ningje thek cholo, kardom hoti ke. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Lake 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung arat aphan ASDC ahamphang asong atum pen rat atum kedam kevang ahut kesang ahem kavedet theklongsi selam piponlo. Dolamara pen Tarapung kacheleng kesung lapen arni arve kachetipinji aphan kedamtang ningkan ko-an lone sorkar taridet ta kesang ahem kimpipe. Kaiketa rat atum arni arve charsi nangverlo. Laso akesung chinisi non Nilip pen ASDC asong pen kachepatidunji abangphu Sunil Tokbi ahin pen Tarapung arat aphan kanghon kangjinso pen rat aphan panoksi Dolamara pen Tarapung adak mate Haitha pu a-inglong kepajong along kesang ahem kimponlo. Lapen lason akerap ke hamphang asong pen non anta ajat arat chari atum ta lason akerap avepinlang. Lasi lason akeme lapen akerap kelong alongsi cherap chetudunji pusi Tarapung arat atum ningje rinti. Son do ma ho. Akero abang ke nelitum helo, mane kedam kedam sang longpo. Lalo. Aphan ta choro lo. Oh. Accha, ante lason athak keme keklem akam along nanglitum non kilik kevangji ahut lason athak kachero kecherap chetudunji pu ajat nanglitum aning kamatha do ma lo? Lason athak cherap chetu dobom pute nelitum ta cherap chetu aphan ma ke matha lo. Oh, matha lo dei. Ante nangli ke konat pen asor lo? Ingleng asor. Ingleng asor. Oh. Oh, to. To nangli men ke? Neli men Babu Ingleng. Oh, to. Choro lo. Accha, ante. Oh. Nang ke konat asor lo? Neli dak Tarapung asor. Oh, pini. Birla Tokbi. Oh, pini ke bojar nangdun? Bojar nangdun. Oh, accha, ante dak nangli la pini laso ahem kim aphuthak nangli kopine lamthe kaningje ason do ma ho? Oh. Pini ko-an? Neli ningje abang lapulo ho. Laso ahem kerap nangji apot. Kerap apot ta kachoro iklo. Nelitum ke la sang longpo pu chehok lo nonta. Nangli pen sang longpi lo. Oh, lasi ante. Lang la visita. Pila chepaham di mungkin. Lupo pola ni arong pilo ni. Oh, oh. Accha, nanglitum ke Tarapung an lo ke dei? Tarapung an. Oh, helo, helo ving la. Helo ving la. Tame la non kedamtang asorkar pen anke lason thakthak kerap pen nanglitum la tha theklongle la. Kedamtang anke theklongle. Lasi. Non abang ke nanglitum la non nangkerap abang aphan ke ante nanglitum kopilo ante akero kepiji pen te la apor nangle lo non kilik apor lasi laso alam nangli klardak pen pachiniji ma? La kalatum kopisi latum nelitum aphan rat aphan ke ponji ma laso atovar si nelitum dun pu. La keme atovar si klem pon bati nelitum ke. Laphan si lang pu. Accha, ante la nanglitum la Tarapung arat laso ahem nangkimpi aphuthak ke nangli la non lake ASDC ahoi atum si alangtum kim pulo seme latum aphan nanglitum abang kopilo kaningjeji? Ke kachiningriji mante la ansose chot nangrap pen pon nangtum kurvangthu pu tong choroji ma mante la ansose non kevangji akilik along ta nelitum cherap ponji pu tong nanglitum pu thekji. Lalo nelitum abang ke lason athak kerap thek cherap abang aphan le langle te pusi nelitum rat atum abang ke, abang ke, ane nelitum nangkimpi bom. Accha, ante nangli ke konat arong asor ne ho? Nelitum ke Dolamara pen Rangsina Bey report, KAT News. Pini adap abirta abang ke la-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.